жаңбырдан жерге жетпей құрғағаны, айлы түн ұйқымды ұрлағаны, алтын көріп періштенің құлағаны, осы айтқан сөздерімнің бар ма мәні? Есімде бәрі, есімде бірақ есімде жоқ. Махаббат, махаббат, махаббат. Достар, бәріне сәлем. Бүгінгі видеода Дос екешін жаңадан шыққан бірақ деген әнін ойнап үйренеміз. Мен сіздерге екі түрлі немен көрсетем. Бірінші түрі мынандай. Бұл жерде бар аккорд жоқ. G деген аккордтан бастайсыздар, одан кейін F, ой, B, G деген аккорд, одан кейін не M аккорды, содан кейін C аккорды. Төрт аккорд. Мына жақты қағысы сегіздік, сегіздікті жартыға бөле-бөлейсіздер. Мысалы, G аккордын бүйтіп, бам, бам, осы мына жаққа, бам, бам, бам. Естер деп, алып, E аккордастар, C-ға, бам, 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 басына. Және де екінші түрі бұл C аккордынан басталады. C аккорды. Одан кейін E-ге барасыздар. Жаңағы сегіздік қағысты тоже екіге бөлесіңдер. C-дан бастаймыз. Одан кейін E-ге барасыңдар. Содан кейін A-м аккорды. И одан кейін F-ға барасыңдар. Бұл жерде бір ғана бар аккорд. Осы төрт аккорд қайталанып ойнай береді. Мен сіздерге G аккордын көрсетемін. То есть G, B, G, T, ЕМ, С аккордтарымен көрсетемін. Так, каподастырмен өзімне дауысым ыңғайлатып, нешінші сынау? Үшінші латқа қойып тұрмын. Так, бастайық. Бірінші G. И текстке қараймыз. И куплеті. Есімде бәрі. Жерге жетпей құрағаны, айлы түн ұйқымды ұрлағаны, алтын көріп періштенің құлағаны, осы айтқан сөздерінің бар ма мәні? Есімде бәрі, есімде бірақ есімде жоқ. Махаббат, махаббат, махаббат деп ойнайсыздар. Және де әннің біткенше де осы аккордтар ойналып шығады. Міне достар, осылай аккордтар осындай, әнді осылай айтамыз. Тексті мен аккордтарымен телеграм каналында болады, сілтеме төменде видеоның астында описание жазылып тұр. Сол, барлықтарына сәттілік, келесі видеода көріскенше.